Nii, sõbrakesed, aeg on seal. Esimene jõudumbe kõnn. No, õpilane siin tegi ilmu rekti 205, mis on nagu olnud. Kuidas siis, kas treener on nagu siis nõrgem? Ja noh, minimum on olla õpilastest alati poole tugevalt, et teha 200. Vaatame, kus tuleb. Sekkame sisse, mida me teeme. Teist muu seksest kohe. 87 kilo maalaamiku. 200 enam näist. Esimene hooled. Aitäh vaatamast.